Kile confuse hoi, church aru prayer home larai kura nimite. Etu nimite biswasi manu khan toh majo te phasi kena bohi jai. Kineka kuribo na ami toh na, koi kena. Church pa bi etu tithes toh lobole mon. Prayer home pa bi etu tithes toh lobole mon. Nagaland te moi koa ase ki church pa bi etu tithes toh lobole mon. Prayer home pa bi etu tithes toh lobole mon. Etu laga majo te biswasi manu khan toh phasi kena bohi jaise. Eneka bi nohoi, eneka bi nohoi. Etu karne etu aji rati etu reasoning kuribole mon ase. Kuntu jaga dibole lage koi kena etu kotha kuribole mon ase de. Apni khan olop idea ase nai? Apni khan church te bi goi thakibo, kunuba prayer home te jaise le bi etu bi koi thakibo. Etu nimite ami khan etu discuss kuribole ase. Kile koile believers khan ke confusion te ba dur kuri kena rakhibole nimite aji rati ami khan eneka discuss kuribole mon ase. Moi bhal example apni khan ke ekta dibole mon ase. Nagaland te, let's speak up our political parties. Ami khan eneka example dibo. Nagaland te there are 30 plus factions now. De, etia ami khan Nagaland te 30 plus faction khan thaki ase. IM, K, U, R bhitor te ami toh naam khan toh pura toh najane, hoile bi 30 plus faction ase. De, ekta example ko ase. Goal toh ki ase? Sob manu para ki mangi ase? Freedom. Independent India logote ba independent mangi ase. Freedom. Goal toh 30 plus faction, goal toh ekta, sob manu freedom mangi ase. Etu upor te, etu majo te ki ase? Ekta tax hi ase. Taxation ekta hi ase. De, etu upor te hoise koile toh, kunuba toh ekta tax ase, juntu ami khan manu khan para dibole mon nai hoise. Etia toh seriously koa ase na, Naga manu khan etia toh tax toh dibole mon nai hoise. Aro kunuba jaga te toh hoise koile toh, etu tax dia toh bunduk para collect kore. De, kunuba jaga te hoise koile toh manu khan bi bhoi bi khilai di jai, threaten bi kuri di jai. Etu example uthabole mon ase. Which ami khan manu khan fed up hoi kena conclusion te eneka ekta ahi jaise ki one tax ekta hi dibo, takhan bhitor te bhag kuribi. Kintu etia toh 30 faction opor te hoi jaise, etu sob ke tax dise toh Naga manu khan toh ekdum dukh pai ja ase, survive kuribole napari kena ja ase. Now you have to point this out. Moi example apni khan ke koa toh, 30 plus faction, one goal, that is freedom. De, one taxation. De, which we don't want to give. Then, etia hoise koile toh Naga manu khan toh solution ta aise ki ekta tax hi dibo takhan majo te, bhitor te ba understanding ba bhag kuribole di kena, etia chuli kena thaki ase. Etu similarly ami khan Nagaland te bi eneka hoi jaise. Thousands of churches, many prayer homes, many ministry, na, goal toh ki ase? Ekta hi ase, to save souls. Sob bi atma bachabole nimite ase, etu khan sob bi. Aro tate ki ase? Ekta tithe hi ase. Ekta tax thaka nishina, ekta tithe hi ase. Buji ase nai? Aro very shameful to say, but etia hoise koile toh, ama khan toh underground khan nishina bunduk loi kena jai kena manu khan toh tax toh namange. Hoile bi ami khan toh Bible toh ami khan laga hatiyar banai loi lise. Manu ke tax, manu ke tithe mangya laga. Etu laga jaga te, etu laga stage te ahi kena bujise de ami khan Naga manu khan. De, etia olop careful ba hunibi de. Bahar te jai le rukhi jabo de. Nagaland te, I repeat again, there are 30 plus faction. Goal is freedom. Mangya ase. Same goal ase. Tate ekta tax ase. Dibole mon nai, bunduk pa collect kore. Whereas, etia ami khan saise koile toh, there are thousands of churches in Nagaland, prayer homes, ministries, goal toh ki ase, sob bi atma bachabole laga kam he kuri kena thaki ase. Tate ki ase, ekta tax hi thaka nishina, ekta tithe hi ase. 10ta tithe nohoi toh na? Hoi na nohoi? 20ta tithe nai, 30 tithe nai. Khali 10 tithe koi kena ekta hi ase. To etu opor te larai chuli thaka etu olop discuss kuribole mon ase. Hallelujah. Praise the Lord. Now, etia kunuba moi ke bishi khing kuribo, moi eneka koise koile toh, many will hate me. De, bishi jun ba moi ke khing kuribo, moi etia ki kobole ase etu. Bishi jun ba hoile bi moi khushi pai. Manu moi ke khing kura toh kile, Isor laga ichha koise koile toh, prithibi manu ba ami khan ke khing kurile bi, Isor hi khushi kuribo parise koile sobse dangor kotha etu ase de. Bishi churches te apni khan eneka pabo ki, oh, tahan to tithe to prayer home te de na, ministry te de na, fellowship te de na, takhan laga shadi time te bi prayer home khan ke jabole dibi. Takhan laga muria laga din te bi prayer home khan ke sabole dibi. Tithe to tate de ro na, to tahan ke sabole dibi. Fellowship khan ke sabole dibi. Eneka koi jai na. Bishi afsos laga kotha na. To poisa nimite kam kuri ase, Isor nimite nohoi to. Eneka koa ase koile poisa nimite kam kuri ase to. Isor nimite kam kuri ase, atma bachabole nohoi na, poisa anibole laga kam de hoi jaise to, itu kotha koa ase koise koile to. To tithe nadile ki to, tithe nadile serve nakuribo. Tithe nadile morom nakuribo Isor manu khan ke. Bishi churches te eneka ase. Tithe to nadise koile to, kuntu jaga te jai ase, tate pai sabole dibi. Aro ami khan prayer home khan bi, ami khan fellowship ministry khan bi eneka ase. Itu koa to moi koise na, sob manu moi ke khing kuribo. Prayer home, fellowship ministry khan bi moi ke khing kuribo, churches khan bi moi ke khing kuribo, but it is what it is. Moi hosa to koi ase. Bishi jun ba kobo, prayer home khan bi koi, fellowship ministry khan bi eneka kobo ki, etu church khan toh ami khan laga against kure, etu karne bimar manu khan aise koile toh church leaders khan ke bisari kena jabole dibi. Demon possess khan aise koile toh tahan ke jabole dibi. Ami khan logote ahibole nadibi. Moi khan laga against kuri ase na, tate jabole dibi. Tate bimar hua laga kal te eku nai toh. Takhan laga kal te eku nai toh. Takhan toh refuge bisari ase toh. Hoile bi ami khan prayer home khan bi eneka kobo. Churches khan ba bi eneka kobo. Kile chucha chuchi kuri ase toh? Ki poisa. Etu main goal toh pahori jaise. Ki nimite khara hoise, etu toh pahori jaise. And we are running after tithes. Etu karne moi koa ase na, 30 plus faction, one goal, that is freedom, one tax, dibole mon nai, joborjost utha ase. Thousands of churches, one goal, that is to save souls, ne, and one tithe. Aro ami khan etu laga piche pura ase. Isor kam nohoi kena etia toh poisa laga piche hi kuri ase. Kuntu jaga te jai, tate jabole dibi. Ami khan la against kuri ase, ami khan bi bimar manu khan ke changai na kuri dibo. Ami khan bi biya atma na khedai dibo. Ami khan toh nijor church leaders khan ke jai kena kobole dibi. Everyone is serving money now. Bible te ami khan ke ki koise jane? Etu khali moi question ekta kobole mon thaka toh, ami khan logote khali etu hi bachi jaise na ki? Fighting amongst ourselves for the little money, for the little amounting, fighting among ourselves. Churches, prayer home, ami khan believers khan toh confuse hoi jaise. The believers are confused. Ekbar eneka teaching hunibo, ekbar eneka teaching hunibo. Etu pra ami khan toh kuntu jaga te dibo etia toh? Believers khan struggle kuri thaka etu toh problem toh nabuji de. Nijor laga matlab, nijor laga faida hi uthai. I'm telling you guys, moi ke bishi jun ba khing kure de. Hoile bi eku nohoi, hosa toh kobo. Kile biswasi manu khan dukh pa ase toh. Believers are struggling. Believers are struggling. Therefore, we have to clear up those doubts. Is that what is left of us today? Working for the kingdom of God and we are chasing after tithe. What does the Bible say? Bible te ki koi kena thaki ase? I want to give you one scripture. Now, Matthew 6:24 te ki koi kena thaki ase? Matthew 6:24, let's read it out aloud. Ami khan ek bar milaga tin ginti te choba puribo nei. One, two, go. No one can serve two masters. Either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money. Isor laga kotha tu iman clear ba koi kena thake tu, jun tu manu ba bi duita master serve kuribo naparibo koa ase. Duita master serve kurise koile tu, jodi tai ekjon ke bishi morom kuribo aru ekjon ke khing lagi jabo, equal tu hobo naparibo koise. 50-50 morom tu dibo naparibo. Ekjon ke bishi morom hoi jaisile morom hoi jabo, ekjon ke tu komti hoi jabo. Etu koa ase. Aru Bible e koi kena thaki ase ki you cannot serve both God and money. Apuni Isor ke bi serve kuribo naparibo, poisa ke bi serve kuribo naparibo koise. Jodi apuni poisa ke serve kuri ase, poisa piche na jabi. Apuni Isor ke serve kuri ase, rightfully khara hobole lage. Bible ami khan ke etu hikai kena thaki ase. And how shameful and how painful it is that today the church and the prayer home fellowship ministry, we are fighting for that little tithe. Etu juntu Isor laga ase, etu ami khan larai kuri ase. God says it's his, not mine, not yours, not anybody's, but it's his. Tai laga ase. And we are fighting for that amounting, not realizing that our congregation are losing their souls. atma hare ase, dukh pa ase, depressed hoi kena thaki ase, ami khan etu na buje. So the Bible tells us that you cannot serve both God and money. Duita bi serve kuribo na paribo. So if I say that, "Oh, juntu jaga te dia ase, etu jaga te jai kena sabole diba," I'm not serving God, but I'm serving money. Etu janibo lage. Ami poisa serve kuri ase. Jodi ami laga church member hoi kena ami ke tithe na de koi kena ami tahan ke pratna na kuri dile, ami tahan ke serve na kurise koile to, ami tahan ke madad na kurise koile to, ami to Isor nohoi, hoile bi ami to poisa serve kura nimite moi tahan ke madad na kuri. Etu laga mindset ami aji ami khan leaders khan sob change hobole lage. Kintu believers khan bishi struggle kuri kena dukh kuri thaka ami khan bi dikhibole lage, janibole lage. Hallelujah. Malachi te ami khan sabole mon ase. Malachi 3:10. Malachi 3:10, one, two, three, read. "Bring the full tithe into the storehouse, so that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord of hosts. See if I will not open the doors of heaven and pour out for you blessing without measure." First te ki koise, "Bring the full tithe into the storehouse," koise to. "So that there may be what? There may be food." Khana thakibole nimite, kuntu jaga te apni khan laga tithe to anibi koa ase koile to, storehouse te anibi koa ase. Storehouse te. To hoise koile to, khali church ekla hi Isor laga storehouse ase naki? Khali prayer home ekla hi Isor laga storehouse ase naki? Khali fellowship ekla hi Isor laga storehouse ase naki? Khali ministry ekla hi Isor laga storehouse ase naki? Etu khan sob to Isor laga ase to. Church, prayer home, fellowship, ministry, etu khan sob to Jisu Krista laga ase. Aro tai ba koa ase, ami laga storehouse te anibi koise. Ki thakibole nimite, ki khana thakibole nimite. Bhat thakibole nimite tai laga ghor te. Etu nimite, the church alone cannot claim it, the prayer home, the fellowship ministry alone cannot claim it, because every ministry, every prayer home, every fellowship, every churches belongs to the King of King and the Lord of Lord, Jesus Christ. Jisu Krista laga sob to tai laga ase. Etu nimite sob jaga te Isor kam kura manu khan pet phota hoi kena kam kuribo lage. Pet khali ba kam kuribo napare. Sob jaga te, sob jaga te khai kena hi kam kuribo lage. Pet ki thakibole nimite bhat koise to food. Ki kuribole etu food to apni laga theng te lagabole nohoi, pet etu phota kuribole nimite. So the Lord says, Isor para ami khan ke koa ase, "Bring your full tithe to the storehouse," koa ase. Aji ami khan, we are fighting amongst ourselves. Ami khan majo te larai kuri ase. How shameful it is. Forgetting our main goal. Ami khan ki purpose nimite khara hoise, etu hoise koile ami khan pahori jaise, and we are threatening the believers. Ami khan laga bunduk to ulai kena, yani Bible to ulai kena, ami khan threaten kuri ase. Ami khan madad na kuribo, ami khan pratna na kuri dibo, ami khan sahara na dibo. Funeral te tate jabi, o tate jabi, tate ahibi, eneka kuribi, sorom khela ase. Poisa serve kuri ase etu hoise koile to. Nobody can serve two master. I'm repeating again, when God says bring it to the storehouse, every ministries, fellowship, prayer home, churches belongs to the King of King and the Lord of Lord alone. Sob to Jisu laga ase. Therefore, if you have confusion, I want to clear that confusion tonight. I want to clear that confusion tonight. So the question must not be like, "Where should I give my tithe?" Etu nahobo lage. The question should not be, "Where should I give my tithe?" Etu nahobole lage, but question should be, "Am I giving my tithe?" Ami dia ase na nai? Come, brothers, both of you, come. Ekbar ahi sabo, ahi sabi na. Come, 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 come. Khara hobi na. Line kuribi, moi kobo. This is church. This is ministry. This is fellowship. This is prayer home. Takhan charjon laga malik kun ase? Jesus. You bring your Bible. Any, tai ke dibi to. Kun ke dise? Isor ke dise to etu bi. Etu ke ekbar lobi to. Tai ke dibi to. Etu bi same Isor ke dia ase. Etu ke dibi to. Same Isor ke dia ase again. Etu ke dibi to. Same Isor ke dia ase. We are giving it to the same God. The question is, are you giving it or not? Etu hi ase. Not to quarrel, not to fight amongst ourselves. Ami khan majo te etu larai kuribole laga nohoi. The four of them belongs to Jesus Christ. Who can say that etu tinjon tu Isor laga ase aru etu church tu Isor laga nohoi? Kunba kobo paribo? Who can say that church aru ministry tu Isor laga ase, etu fellowship aru prayer home tu Isor laga nai, etu kobo paribo? The Lord says, "Bring it to my storehouse." Ami laga storehouse te anibi, kintu etu jaga khan te kam kuri thaka, etu servants khan laga pet phota hoi kena kam kuribole lagi ase. Etu jaga khan te kam kuri thaka, etu storehouse khali nahobole lagi ase, kintu khana thakibole lagi ase. So, aji ami khan jhagra kuribole laga nohoi. The question should not be ki, "Where should I give my tithe?" Etu apni manu ke nohudibo, hoile bi apni ki kuribo? You must seek intervention of the Holy Spirit. Now, jodi ekjon manu ba tithe dibole mon ase, tai dhuri kena thaki ase. Tai etu church bi dikhise. Tai etu ministry bi dikhise. Tai etu fellowship bi dikhise. Tai etu prayer home bi dikhise. Hoile bi tai laga mon te ki ahi ase? Tai khan char jon majo te hoise koile bi etu bar toh ami ji hoile bi etu prayer home toh madad kuribo lage. Kintu etu toh ekdam jabo napari kena ase. Tinjon toh hoise koile toh etia tok toh eku nohobo. Hoile bi etu jaga te toh ekdam ek bar toh madad kuribole lage ase ho. Ekdam chulibo napari kena thaki ase ho. That is where love will step in. Tate morom toh tate ahe. Jisu laga naam ba morom tate exercise kore. Ami Jisu ke morom lagya ba cho, etu bi Isor laga ghor ase koi kena, etu prayer home ke di kena, etu ke age te pathai. Etu chulibole napari kena thaka, etu dukh pai kena thaka, etu ke age te pathabo. Hoile bi tai ba, etu prayer home te ekdam chulibo napari kena dikhi dikhi kena bi, etu church te ekdam build up hoise, etu ministry build up hoise, etu fellowship build up hoise, etu toh jani jani kena muribole ase, tutibole ase, dikhi dikhi kena bi, jani jani kena etu tithes toh yate ani disile, yate anise, yate anisile toh tai toh etu dikhi kena madad nakore ba pap hoi jaise. Dikhi kena nakuria nimite galti hoi jaise Isor laga age te. Kile dikhise? Holy Spirit pa allow kurise, dikhibole dise toh. Pavitra Atma pa etu problem toh locate kuribole dise toh, juntu jaga te dikhibole di ase toh Holy Spirit pa allow kurise. Etu nimite ami khan dikhi dikhi kena madad nadise koile kam nai. Tinjon jai kena bohi jabo. Sabi, moi koi thake, jai na bohibo. Moi koi thake, jodi ekta beggar ekdam bhuk lagi kena thaki ase. Ami jai kena tai ke, "Oh, Isor la naam ba bless kuri ase," pratna kuri di ase. Jai jai chule toh ami toh galti hoise. Bhuk lagi ase toh, pratna ekla pa bi nahobo. Ami kiba ekta toh labo lage. Olai kena tai ke dile, tai ke feed kuri, etu pa hi age sustain kuri kena jabo. Etu pa hi tai Isor laga morom toh janibo, oh, Isor kiman bi bhal. Tai laga manu ke pathai kena aji ami ke survive kuri ase, ami ke pet phota kuri, tai Isor ke dhanyabad dibo. Hoile bi dikhi dikhi kena, madad sahara lagi kena, nadi kena, ami khan nazarandaz kuri, pratna kuri kena jaile, problem is not solved. Problem tate hi ase. Thank you. Thank you, four of you. Etu nimite, the question should not be, ama khan hoise koile toh ekjon ekjon, the church, the prayer home, the fellowship, the ministry, ama khan ekjon ekjon majo te larai kuri thakibole laga nohoi, etu tithe loi kena. Etu tithe toh juntu ke lagi ase, etu ke dibi na, tate thakibole dibi na. Sob bi Isor laga ghor ase toh, khali ekjon ekla Isor laga nohoi toh. Everyone is serving for the same goal. Everyone is serving God to save souls. Reason toh ekta hi ase toh. Why do we fight amongst ourselves? Why do we forget our main goal? Ami khan laga main purpose, main reason toh kile pahori ase? Why are we fighting today? Why is the church fighting amongst ourselves today? You know what? The real church is this body, the temple of the Holy Spirit. If you want to save, save this one. Don't save that building that will perish away. If you really want to save, save this building, which is the temple of the Holy Spirit. Pavitra Atma, sobse sapha Atma dwell kure laga jaga etu ase de. So if we do not help one another today, who will help? Etu ba aji ami khan Malachi te koi kena thaki ase. "Bring the full tithe into the storehouse," koise. "So that there may be food in my house." Aya, kiman bi mon dukh na. Kiman bi mon dukh, sob etu laga statement di thaka toh. "Bring your full tithe in the storehouse so that There may be food in my house. Ami laga ghor te bhat thakibole nimite. Oh, biswasi manu khan, Isor apni khan ke koi ase ho, ami laga ghor te bhat thakibole nimite apni khan laga tithe to ami laga storehouse te anibi koi ase. Where do you see a storehouse lacking? Kuntu church, kuntu prayer home, kuntu fellowship, kuntu ministry lacking hoi ase? Isor laga nazar para sabi na. Open your eyes and look at it once. Ek bar morom laga suku para sai sabi na. Morom laga suku para sai sabi. Now, if I say this, manu khan moi keneka chapai kena tababo. But most of the miracles that are taking place, most of the souls are being, you know, saved in this generation. Choto choto ministry manu para na dikhia, hisab na kuria khan jaga te Pavitra Atma bishi kam kuri ase de. Moi apni khan ke misa na kobo, hosa ko ase. Colony colony te choto choto jaga manu khan para hisab na kuriba, terpal para banai kena thakibo pare. Eneka kobo, but the real fire, asol Isor laga jui to tate juli ase. You talk about a mega church, it's all about entertainment now. It's all about entertainment. Find the right one. Invest what you have earned in the right place that you will receive your breakthrough, because it's the Lord's promise that He will open up the windows of heaven. Tai ke test kuribi koise. Ami ba apni khan ke bless kura nai koise de. Yate ki koise, "See if I will not open the windows of heaven and pour out for you blessing without measure." Ginti kuribole napare eneka blessing apni laga jiban te release kuri dibo koise. Therefore, you have to locate the right one, right jaga te. Holy Spirit juntu jaga te apni laga mon te kotha koise, tate sabo lage ek bar. Tate jabo lage. Kintu apni right jaga te dise koile to na, kunuba manu khan to suku pani ulai kena apni khan nimite blessing mangi dibo. Suku pani ulai kena na, ekdam fasting dibo, apni khan nimite pratna kuri dibo. Hoile bi apni na bishi thaka laga jaga te jai kena manu ke please kuribole koshish kuri ase na, etu hoise koile unseen hobo de, nazar andaz kuri dibo. But if one believer ekdam duita sika dise na, tate bai du widow bai ekdam mon pekhai kena Isor ke matia nishina Isor pa hunise de, Isor pa tai laga offering receive kuri di jaise. Etu nishina apni laga giving to right jaga te hoise koile to. Now the New Testament says, etia ami notun covenant te ahise koile to, God loves a cheerful giver koise to. Hoi na nohoi? So cheerful giver means it's including tithe. Tithe bi dia ase to. Kanjus nukuri kena generously, cheerful koise, khushi pa tai laga tithe to dia ase to. Na? Khushi pa tai to di kena thaki ase hoile bi, dia manu khan ke ami khan to against kuri ase. The only question is, are you giving it or not? Apuni dia ase na nai? Because it's the Lord's commandment. Isor laga hukum ase, aro Bible te kuntu jaga te bi tai ke test kuribi koa nohoile bi, itu jaga te tai ke test kuri sabi koise. Etu karne apuni hoise koile to in the spirit apni pratna kuribo lage. Isor, etu mahina hoise koile to apuni juntu jaga te ami ke pathabole mon ase. Etu Isor logote ba wisdom mangibi. Don't seek wisdom from man. Manu logote ba mangibole nalage. Because moi koise to na age te, manu hoise koile to this flesh has a desire. Aru greed, etu bi desire ekta ase. Greed na, sob bi moi laga ase, aichi. Na, yuta to bola aichi, sob bi moi laga ase. Etu greed ekta ase ami khan manu khan to. To manu logote advice sob to tai lobole mon jabo. Hoile bi Isor laga wisdom to aji ami khan lagi kena thaki ase. Therefore, today we must walk out with love. Hallelujah. Praise the Lord. So today I am not supporting anyone. I am not backing anyone. I am not condemning anyone, but I am speaking the word of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ketia apni khan ami laga tithe to ami Isor ke dibo, apni commitment lo ase, Isor ba apni khan ke aji etu kotha kobi ase. Etu karne moi ekta scripture dibole ase. How many of you, kiman jun ba apni khan aji ba loi kena, ami bi right jaga te locate kurina Isor laga ichha thaka te dibo koi kena apni Isor laga age te vow rakhibo paribo? Ekbar sabo ha. Hallelujah. Now, God bless you. Apni khan decision loise, nijor mon te rakhibi de. Psalms 32 verse 8. Next time on manu laga divine, etu divine instruction bisaribo lage, manu laga instruction na bisaribi. Hoile bi Psalms number 32 verse 8 yate koi kena thaki ase. Ami la tin ginti ekbar puribo ne. One, two, three. I will instruct you and teach you the way you should go. I will give you counsel and watch over you. Hallelujah. Jodi apni ba decision loise na, to aji etu homoi ba Isor ba ko ase ki ami apni ke ki kuribo, instruct kuribo, ami apni ke hikabo, apni kuntu disha, kuntu direction te jabole lage ase, ami apni khan ke hikabo, ami apni ke counsel kuribo. Hallelujah. Aro ami apni laga opor te sai thakibo, ko ase Isor ba. This is the Lord's promise over your life. Etu nimite apni hi decision to first hobo lage, ami dibo. Then the Holy Spirit will guide you, lead you, teach you, and watch over you. Aro apni ketia etu dibole shuru hoi jabo, you will receive a blessing that cannot be measured. Measured, ginti kuribole napare laga blessing khan apni sorgo laga window khuli kena sob bless kuribo koise de. Etu nimite aji, maybe this is the reason why we are not receiving our breakthrough. Maybe you need somebody's prayer still now. Till now. Apuni junba church laga, apuni junba fellowship laga, apuni junba ministry laga, apuni junba prayer home laga pratna lagi ase na ki? Apuni laga tithe to thik jaga te napungja ba, ekta pratna apuni receive na kuribo, etu pratna ba apuni laga rasta khulibo napari kena thaki ase na ki? Hoile bi apni thik pratna logote ba locate kurina right jaga te invest kurisile to, etu manu khan suku pani olai kena apni nimite pratna kuri de open doors tati ba ahibole shuru hobo de. Tati ba ahibole shuru hoi jabo. Etu nimite aji ki hobo lage, we must take up the decision that I will give, Holy Spirit, you lead me. Apuni hi ami ke dekhabi, apuni hi ami ke lead kuribi. Manu laga ichha te nohoi, manu ki kobi ami chari ase, apuni laga ichha te hobo lage koi kena Isor ke madad mangibole mon ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman jun pratna lobole mon ase, aji rati hoise koile to, Isor kotha etu mon te yad rakhi jabi, ki ami